Iti Baguio City may sa kadagiti kang runaan nga uray nagiti turista iti paragpasyarda iti sentro ti syudad. Ti panakailukat ti night market iti Harrison Road. Impanakalmet dagiti turista ti organisado a night market. Ada report ni PTV ISU intern Lance Takaban. Ibilbilang ti kaadwan asaan na kompleto ti panagturong da iti Baguio City no saan da mapadasan nga agturong iti night market. Sigun kadagiti turista ang agturong iti Baguio City night market, makapnek ti agrikos ken agtalek da iti seguridad nga ipatpatungpal ti Baguio City Police Office ken dagiti kameng ti Public Order and Safety Division. Kas ken ni Mark, manipod Isabela ang nagturong iti naso adiso tapno aggatang kadagiti nalaka at tagilako, dinayaw na ti kinaalibtak dagiti pulis. Makikita nyo naman po na sa entrance pa lang and sa exit is may mga barricade po kayo makikita and mga security guards po. And I think enough na po yun para maging safe ang mga mamimili kagaya ko. Ganun po. Nimet Giana, impanakkel na ti organisado apan na kay patakder dagiti stalls ken pan na kay latag dagiti tagilako. Malaksid na enjoy na ti panagrikos gapo iti klima. Saan nga aging inuna dagiti vendors ken saan da nga aging inagaw iti pwesto. Isu akay kayat da apaspasyaren apaggatangan kadagiti nagduduma nga arawaten ken taraon. Comfortable ka na nag-iikot kung ano man yung gusto mong bilhin. And pangalawa, napansin ko dito na yung night market nila is very organized. Like kahit nandito ka na ng 8 p.m., hindi sila talagang pagbibigyan ka na bebentahan ka ng gusto mo. Like meron silang specific time na sinusunod. Uray dagiti market vendor, si papanakkel da nga iyawis kadagiti bisita, ti panagturong iti night market. Gaputan na inget ti seguridad ti pulisya, amarikrik na damit laeng tunggal agi display da kadagiti tagilako da. Secure kayo dito. Andyan ang PHO natin at saka mayroon tayong pulis na nakaready sa desk. Kaya every now and then na mayroon kaming nakitang lapses sa mga client, ina-advise na mismo namin. Dagitoy laeng ti sumagmaman o arason no apay kay kayat dagiti turista apas pa siya rin ti night market. Sigun ka dagiti vendor, iti baet alinman season ita, adulat ta dagiti agturturong iti night market a makatultulong iti birok da tunggal rabii. Lance Takaban para iti Pagilian.